Jake Phillips, mae'n gret gweld ti. Yn gyntaf, llongyfarchiadau, trosglwyddiad y haf yma i'r dre newydd. Edrych mlaen i ymuno dy'r clwb newydd? Ydw, edrych ymlaen i gychwyn. Pryd fydd hwnna, da ni'n gwybod. Da ni'n mynd hollol siŵr beth sydd yn digwydd o flaen ni ar hyn o bryd, ond wrth gwrs yn sicr yn edrych ymlaen. Clwb sydd fel arfer yn y chwech uchaf ac yn pwysio am llefydd yn Ewrop. Ac sialens newydd i fi mynd hun ar ôl y tymor dwytha efo Airbus. Bach yn siomedig sut nath y tymor arfan ac fy mod i'n gorau gadael yna. Ond wrth gwrs y nod ydi chwarae ar y lefel uchaf ac yn yr Uwchgyngor Cymru fyddai flwyddyn nesaf. A dre newydd yn brysur yn y cyfnod yma. Mae'n mynd i weid cyfnod trosglwyddo. Dwi'n siŵr sy'n cyfnod trosglwyddo ar un o bryd. Tiw'r chweched newydd i gyrraedd. James Davies, ti ddim yn y dyrwyddon. Jamie Breeze o Cynarfon. Cwpl o foed gyda ti o Airbus hefyd. Swnio yn gyffroes. Yndi, yn sicr ac ti'n weld clwbiad i wneud lot o busnes dros beth ni'n galw'r haf ar hyn o bryd ac mi nath hwnna helpu fi pan ges i sgwrs efo Chris ac oedd na cwbl o chwaraewr yn barod wedi seinio. Wrth gwrs, fel ti'n deud, chwaraewr o'r tîmau safle sydd yn chwarae yn y chwech uchaf flwyddyn dwytha. Ac felly mae'n edrych fel bod Chris wedi cryfhau y garfan ac i fod yn rhan o hwnna, dwi'n edrych ymlaen. Achos maen nhw'n dîm, mewn ffordd, dyn nhw'n cael lot o sylw ar rhai clybiau, achos maen nhw mor gyson, maen nhw'n mynd am y chwech uchaf, dyn nhw byth yn mynd i ddisgyn, chi'n eisiau gweud beth, ond mae hwn yn swnio fel bach o, yn Saesneg, statement of intent, gallu hwn bod yn dipyn o hwb i'r dre newydd. Yndi, yn sicr, a dwi'n meddwl, fel mae clwbiau eraill wedi gwneud, maen nhw wedi gorau lleihau'r bwlch rhwng nhw a'r Seintiau, neu nhw a Balac ac yn y blaen. Mae yna bwlchau yn gallu ddangos. Ac felly mae hwn ydy'r amser bosib bod dre newydd yn meddwl, reit, ni sy'n mynd i bwysio am y bedwerydd safle tymor yma. Ac wrth gwrs, bydden nhw'n edrych ar y chwaraewr maen nhw wedi dod fewn, bydden nhw'n edrych ar y chwaraewr maen nhw wedi cadw. Ac bydden nhw'n meddwl bod nhw'n gallu cystadlu am y pedwerydd safle yna tymor sydd yn dod. Ac wrth gwrs, os ydych chi yn y chwech uchaf, mae yna bob tro chans o fod i fynd i Ewrop. Wrth gwrs, ie, cyffroes iawn mewn dre newydd. Yw odd ymuno â chlwb yn y cyfnod yma? Ydy ti wedi cwrdd â chwaraewyr eraill, os unrhyw beth wedi digwydd eto? Yndi, yn sicr. Ges i'r sgwrs efo Chris dros y ffôn. Mae wedi bod yn reit da y ffordd mae'n siarad ac yn trafod beth sy'n mynd i digwydd pan da ni yn dechrau nôl. Ac mae'n edrych o fod gen i rhyw bethau yn y lle yn barod. Da ni wedi cael bach o program off-season fel fyswch chi'n dweud ac fi wedi bod yn wrthi'n redeg wrthos yma ac felly dyna holl da ni'n gael ei wneud ar hyn o bryd. Da ni wedi cael un session Zoom fel mae pawb wedi bod yn wneud jyst i cael bach o catch-up efo'n gilydd ac i ddangos pwy ydyn ni, really. Ond heblaw am hynny, dwi fewn i'r group chat, mae chydig o'r hogiau'n cael bach o hwyl efo'i gilydd ac mae'n i weld bod o'n amser diddorol o flaen ni pan mae pêl-droed yn cychwyn nôl, really.